bon, néna in ta konm zèf. Té rès ali zis pou kouvé, koi. Mouna, néna la pas par dèryèr, la rafal lo total é lo kapital. Kisa la fé ? Bin, nou anvoy demoun fé lankèt pou rod lo koupab, alor. Misa la vol lo soir vini, tout zèf di pintad gri. Misa ni fol, pintad la di, misa va boir pétrol. Alé ! Kisa la vol lo soir vini, tout zèf di pintad gri. La pa vré sa. Misa ni fol, pintad la di, misa va boir pétrol. Piak, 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 la fé volay, sa la pa mon travay. Ah ouais. Si mi fé sa, la di volay, ki vèy mon marmay ? Misa la vol lo soir vini, tout zèf di pintad gri. Misa ni fol, pintad la di, misa va boir pétrol. Alé ! Kisa la vol lo soir vini, tout zèf di pintad gri. La pa vré sa. Misa ni fol, pintad la di, misa va boir pétrol. Kon, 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 la fé dindon, moin ton pli gran dalon. Ah ouais. Souri kouyon, la di dindon, fé sa in gran dalon. Ouais. Misa la vol lo soir vini, tout zèf di pintad gri. Misa ni fol, pintad la di, misa va boir pétrol. Alé. Kisa la vol lo soir vini, tout zèf di pintad gri. La pa vré sa. Misa ni fol, pintad la di, misa va boir pétrol. Bè, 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 la fé kapri, moin na bonpé sousi. I mankré pil la di kapri, mi fé si salopri, ouais. Kisa la vol lo soir vini, tout zèf di pintad gri. Misa ni fol, pintad la di, misa va boir pétrol. Alé. Kisa la vol lo soir vini, tout zèf di pintad gri. La pa vré sa. Misa ni fol, pintad la di, misa va boir pétrol. Koin, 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 fé kanar, moin, mé lé pa. Bonjour tout le monde, bonjour amis sur Facebook, bonjour tout bann Zaviron é tout bann La Réunion, é mèm ayèr, parske nou lé an dirèk sur la page Facebook la ville des Avirons. Alor zordi, nou akèy azot pou le promié Kisa lotèr. Bin, kisa sa ? Sé koi kom émision ? Dizon, sé in émision, nou sa akèy in ékrivin, in otèr, épi an troi, kat moun ke mi prézant tout de suit, moun kom zot, kom moin, Cynthia, Brigitte, Siméon. Nou la désid de partaz in pé le travay, intérès anou le travay d'in ékrivin, d'in otèr an zénéral, La Réunion. Épi, alé in ti pé an profondèr é invit ali pou ésanz in ti pé sur tout sak li la fé. Le promié nou la shoizi, bin, sé Sully Andoche. Sully Andoche, bonjour épi bienvenu pou le promié Kisa lotèr. Mèrsi, mèrsi, moin lé kontan de t'akèyir amoin la, Gaillard. Alor, Sully Andoche, si nou la shoizi aou, nou va dir pétèt, navé plin de rézon, in, parske nou té vé akèy aou dopi le débu de lané, pou laktualité, pou le liv ou la sorti. Nou pé dir osi, bin, pou in rézon évidan, pétèt nou va dir nou va komans par ord alfabétik, pou pa fé tro de jalou, mé an mèm tan, nou va dir osi, si nou akèy aou, sé parske ou na in gran parkour, ou na 40 an, ou pé dir sa, in, rajeni pa tro pèrsone, in. Déza tout sa, déza tout sa. Ouais, mi kroi ou na déza tout sa. É donk, bin, tout sa i fé k'ou la ékri in pakèt zafèr, é inn tousèl parmi nout kat, nou té tro lour pou nou porté. Donk sé pou sa nou la partazé pou sa. Donk nou sa komans tout de suit pou parl in ti pé avèk ou, in, pou ésanz sur sak ou la fé, sak ou la ékri, sak ou la shanté, tout sa, parske ou lé tout sa. Épi, bin, nou la komansé par Brigitte, mi kroi. In, Brigitte, mi lès aou le mikro, si ou vé poz la promièr késtion a Sully. Bin, bonjour a tout. Bonjour. Bonjour. Mèrsi d'avoir aksèp nout invitasion. Ah, bin, moin lé kontan. Sirtou mi koné zot, zot i tié dé volay, sa fé masalé aswar. Exactement. Sé vré ke nou artrouv anou régilièrman le vandredi matin pou prépar se jour-la. Donk sé in promièr pou nou tout isi, é donk, voilà, koi. Dakor. Oui, moin la intérès amoin a out liv, Sak gramoun té pankor di, é moin la tonm sur in provèrb, le provèrb 30, ke la parl amoin in bonpé. Dakor. Èske déza ou voudré fé anou lonèr lir se provèrb-la pou nou ? É ansuit, é bin, nou nora dé ti késtion pou poz aou dési, si posib. Fo donn amoin le liv, parske mi koné pa le liv par kèr. Déza ki di amoin Provèrb 30, ah la la, mavé préparé. Provèrb 30, kalkil pa, mi koné sé koi le Provèrb 30. Sé bien ou la ékri, oui. Oui, oui, oui. Mi voi pou kèl késtion, de kalité késtion sa poz amoin. In késtion idantitèr. Ouais. Sak gramoun té pankor di. Mousa Vèr, i vé pa poz si boutèy lésans. La pran in bon 10 an avan moin la poz in promié pié si la plaz. Mi an souvien konm mon promié kou d'solèy. Shofèr taksi la pa domandé, la amenn anou dirèk Cap Omar. Lavé plis zoursin ke la sab, mé sof, nou té la plaz. Mon mayo d'bin la zèl, ti sintir 007, té flot an kontantman dan dolo salé. Zis akoté laba, la plaz Boukan, san zoursin, té tourn lo do èk nou. Tout manièr, ziska zordi, mon koko la fine anrozistré, sa pa in plaz pou moin. Ma kontant Cap Omar san sa lèrmitaz. Sa pou nou sa, sa pa pou nou sa. Mé foutor, sa lé anou, é tan mié si lézot i an profit. Sa konm souvan défoi dan péstak, kabar, téat, mi rod dan vid in moun i rosanm amoin. Kansa nou va arèt pran anou pou in mousa vèr, i kroi li mérit pa poz si in boutèy lésans? Anon di, vien azot, mé sa d'anou. Koman roprosh lézot pran la plas si nou, nou pran pa nout plas? Tousa pou dir aou, fo pa nou la ont alé ousa nou vé. Mèrsi bonpé. Oui, bin, zistoman, kan moin la lir sa, moin la rotrouv amoin parske mi sava souvan, bin, kan i pé ankor, sitiasion sanitèr i fé ke na pi tro dan le péstak, konm ou di. É lé vré, kan mi gard a droit, a gosh, dovan, dèrièr, mi voi pa demoun konm moin, é mi konpran pa poukoué. Donk, ou osi, ou la fé se konstatasion-la, mi sipoz, ah, mé mi fé ankor, pou avoir ékri sa. É koman ou pé èspliké ke lé konmsa, ke demoun, bin, kréol, i sa pa oir bann spèktak, alor ke défoi lé gratui? Oui, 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 oui. É sa, bin, mi èmré bien ou èsplik anou, sé koi out resanti, poukoi ou trouv, ou di ke lé konmsa, ou? Dakor. Bon, ma komans par lafèr pozitif. Ma di ke plis i sava, plis kanmèm nana kréol i rant dan bann zandroi konmsa. Par égzanp, mi pran bann spèktak rakontaz, kont. La, mi pé dir aou, néna in mazorité kréol, dakor? É sa, lé déza ankourazan. Apré, poukoué nou néna se koté-la? Bin, mi pans ke lé istorik osi. Sétadir ke La Rényon, kan té fé bann péstak o débar, té la grande bourgeoisie, té pou la grande bourgeoisie. É non sèlman le kréol navé poin le moiyin rantré, mé té pa pou li vréman. Sétadir, té pa dan son lang, té pa dan son kiltir, navé in ta zafèr konmsa. Mé apré, le problèm avèk nou, sé ke, bon, nou érit osi de la kolonizasion. I fé ke nou néna tandans a dir ke sa pa pou nou, isi la poin travay, La Rényon lé tro pti, kréol lé bézèr, kréol lé mantèr, kan kréol i gouvèrn anou, lé plis an kouyon k'in zorèy, et cetera, et cetera, et cetera. É sa, i rant apré dan léspri osi, mèm si i di pi apré, tu vois. É donk, nou di, bin, sa pa anou, sa pa pou nou. É voilà, sé in ti pé sak mi èksplik ladan. Mé ou na rézon, ou sava souvan, défoi, ou sava in spèktak téat, bin, ou trouv pa asé kréol. Amoin, i zèn pa moin ke zorèy i vien, moin, pa ditou, pa ditou, o kontrèr, é an plis, i ranfors la kès, le moun i organiz le péstak. Mé solman sa, lé kouyon, koi, lé kouyon ke nou profit pa. Sa, sé promié zafèr. Dézièm zafèr, apré, i fo anou osi, organizatèr de spèktak, lékrivin de téat, tout zafèr, i fo nou rogard osi, kiltirèlman, si sa sé bann zafèr i korèspon osi anou, kréol, dakor? Atansion, mi vé pa dir ke i fo fé rienk zafèr pou kréol, èk kréol, et cetera. I fo biensir le kréol i rouv ali. Mé sé in késtion lédikasion osi. I fo nou komans vréman par poz anou la késtion, bann zorganizatèr d'évènman, et cetera. Èske sé zafèr pou nou osi? Voilà, néna dé zafèr. I fo le kréol i lit kont lidé ke sa pa anou, et cetera. É i fo ke, de lot koté, bann-la i rouv plis la port osi. Néna in ot provèrb ladan osi, mi di, rouvèr out fenèt, ma rouv mon baro. I fo osi shak koté, néna i antrobay in ti pé in afèr pou ke tousala i shanj. Dakor, mèrsi pou out répons. Siméon, té vé razout in afèr la-dsi ou té vé pa, hein? Hein? Mi lès la parol a Siméon, alor, hein? Bon, bonjour, monsieur Andoche, hein, donc voilà, et nou lé kontan d'akèy aou isi, Zaviron, é sirtou la médiatèk Jean Bernard isi. Bien èz dan moin osi. Alor, konm Brigitte, é konm ou vien di la, donk, sé ke ou di ke lo kréol, i fo li ranfors in pé son bann, mi diré son manièr d'èt osi, in, pou partisip a tousa. É parske ou, mi diré ou lanfans, ou la pas, mi, sa, kartié Sin-Zak laba, Sin-Dni, mi di ou tonbé, koupé laba. Oui. Épi ou la u lokazion désant la mèr pou alé fé out sèrvis militèr laba, donk, an Frans. Sa pa parl konmsa. In ? Non, non, mi parl pa de, mé néna in lien osi, lo fèt sé ke, èske, mi diré, nou, an tan ke kréol, an tan ke Domien, an tan ke abitan dan lil, ke nou rann anou kont ke, konmsa, désant la mèr, sé la nou voi vréman la valèr ke nou néna isi La Rényon, non sèlman lo kozé, la manièr d'èt, nout kiltir. Èske sa la ranfors in pé, mi diré, out, mi diré, out gayar dan lékritir kréol, lo parlé kréol ? Donk, voilà. Ou, in pé oui, in pé non. Bon, lé vré ke défoi, mi poz la késtion konmsa, kan mi rakont listoir, mi di, mi domann bann garson, sirtou bann garson kréol, dan kèl landroi zot la fé zot promié rougay sosis ? An zénéral, sé an Frans. Néna in pé, dayèr, la fé rougay sosis Strasbourg an Frans, in. É lé vré ke kan ou désant la mèr, ou pran plis konsians, konmsi, tu vois, koman sa, la kaméra i éloign, é toudinkou, ou voi lo péi, toudinkou, ou voi li lé pli gran, ou voi li lé pli gayar, épi la ou resan plis son bann santèr, son bann lodèr, son kozé, son laksan, tout, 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 koi, ou pran in distans konmsa, é sa lé gayar. Parèy, parèy konm la di Brigitte talèr la, lé pa késtion de dir i fo pa sort la mèr. I fo, si la demoun na lokazion sort la mèr, i fo li sort, i fo li savoir, i fo li savoir ayèr, et cetera. Lo problèm, sé ke i fo pa nou, sa nou oblizé sort la mèr. Sé sa lo problèm. Sé ke nou lé oblizé. Parske isi, konm la di, na pa travay, et cetera, et cetera. Bon. Sa, i fo voir ankor, parske si i konstrui pa travay, biensir, nou nora pa travay. Mé bon, sa, sé in ot trin. É donk, lé vré ke kan moin la parti laba, moin la parti dan larmé, moin, an fèt, moin té pa anvi, moin té pa anvi ditou, in. Bon, déza, kan moin la rant larmé, moin la komans ékri bann shanson an kréol, in. Moin la ékri Ti 14, moin la ékri, voilà, Pou lonèr, sé in shanson, mi moukat larmé dirèk. Lé vré ke, kan moin té isi, oui, moin té intérès amoin. Bon, mi sort dan in fami ousa i shant bonpé an kréol, tousa. Mon parin té Loulou Pitou, donk tousala la partisipé osi. Sé pou sa, mé sa pa di kanmèm ke sé la Frans la pèrmèt amoin de konèt La Rényon, in, dékone pa, gars. Moin na in moman, sé kas la blag. Mon papa, li vien alé la, néna in moi, ali osi, té bat toultan, toultan, an fèt. Kan li fé la kuizine, i fo li fé tak, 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 tak. Voilà, li té shant toultan, bann séga, Benoît Boulard, ke moin la bien koni osi. Donk, néna sa osi, néna, lavé lo baz la. Mé lé vré ke la éklèr amoin plis kan moin té laba, parske moin la rann amoin kont osi ke, ah, sé sa, moin lé fransé, moin la, alor, ah. La, moin la konpri osi ke moin té in Fransé si papié. Parske moin la gingn kozman dan larmé, in, bougnoul, ouais, moin, par égzanp, kan, ah, tu viens de La Réunion ? Oh là là, comment t'as fait pour arriver ici ? Il dit, ben, je sais pas, là, je vais réserver ma liane, voilà, voilà, ah, tu es français, tu es noir, enfin bon, voilà. Bon, c'était dans les années 75, hein, mi èspèr ke la shanzé, mi èspèr. Mi koné pa si ma réponn a out késtion. Pa tro, in. Si, si, ou la réponn, in. Donk voilà, mé moin, sété sirtou sa, sé se valèr kréol la ke nou rotrouv lorske nou sort in pé, nou sort in pé déor, é kan ou di té pa oblizé la, lo fèt, an fin de kont, avan té in pé oblizé. In pé oblizé. Parske lo fèt, sé ke, oui, mèm mintnan. Voilà, mèm mintnan, parske demoun té sort la, lo sèl lokazion i avé, kan sa fé larbit, té sa sort la mèr, in, donk voilà. Mé mi rovien in ti kou si out manièr konté, in, rakonté zistoir. É néna in bout dan out vi, mi pans ke ou lé né ladan osi, ke la pèrmèt aou, mi diré, la rouvèr in pé la port sa. Donk, si ou gingn di anou in ti mo la-dsi, si out Pépé Apollon. Ah, Pépé Apollon. Ouais, Pépé Apollon, té pa in rakontèr. Pépé Apollon té rakont in zistoir, in sèl zistoir, té apèl, ben, lo zistoir pou moin, lo pli konplé, lo pli koni osi pétèt, sé zistoir Ti Panié Monté, sétadir Gran Diab la fé san or. Parske sa, sé in zistoir, lé konplé vréman. Li na lobzé mazik, li na lo pèrsonaz, lanti-éro ki devien in éro, voilà, zafèr i komans mal, i fini bien, na tout, tout, tout. É sa, sé in zistoir a travèr lo tan. É sé in zistoir a travèr bann zénérasion. É té lo sèl zistoir moin té antann mon granpèr rakonté. Pa souvan, souvan, mé tanzantan, li té rakont, in. Voilà. Apré, Pépé Apollon la donn amoin osi le gou pétèt rouv liv, parske li té pa in gran intélèktièl, in, mé li té èm bien rouv liv, li té ékout dan son pos télé, stil pos télé la guèr, la, li té ékout lé, koman, Les Maîtres du Mystère, in trik konmsa, la. É donk, moin, é sé konmsa osi, moin la, koman sa, moin la familiariz amoin osi avèk le mo familiarizé, ke lé pa kréol dayèr, mé bon, moin la koz avèk la lang fransé osi, moin la fé la konésans la lang fransé, gras in ti pé a Pépé Apollon osi, ke té yèm lékritir, ke té yèm lé sitasion, ke té yèm tousa la, koi. Mèrsi. Alor, avan de kontinié, piske la, ou té ramèn anou in ti pé dan le tan lontan, o débi de karièr, ou té shantèr. Ba, avan de kontinié, nou lans in ti morso, in, si ou vé bien, in. Oui. Apré, nou va kozé. Ok, mèrsi Raphaël à la technique. Sé pa moin sa, parlan de débi, bien sir, in, mé mont le CD, Bato Fou, dizon, an fèt, moin, mi voulé zis dir, par rapor a sé débi, sé in shanson, i fé in pé rir la guèl, in pé, mé pa dir an fransé, lé in pé lézé par rapor a bann tèm in pé grav, sérié dan lépok, bon, mi pans a Romans Porrico, par égzanp, ou Christelle, tout bann shanson in pé dir, dir. É ou ékri in ti shanson, konm i di an fransé, in ti zistoir, in ti randoné, in, sé bien sa. Donk, parl anou in ti pé o débi, ziska kan, le komansman, koman, tousa. Ah, voilà, di anou tout alor. Ah ben, ah non, si mi di tout aswar, sé pa pou la. É mi signal azot ke kari volay i tourn kui laba, la, mi atann. Bon, oui, ben, an fèt, mon karièr, ant guillemets, dan Ziskakan, anfin, karièr, koman, mon pasaz dan Ziskakan, an fèt, la démar si térin Joinville, an fèt, si térin handball, si térin handball, ousa la, moin la rankont bann demoun konm Alain Armand, Patrice Treutard, épi dot moun osi, dot moun ke nou koné pa la, mé avèk, voilà, inn i apèl Maccabi, lot i apèl, mi sé pa kosa, anfin, lavé touzour. É sé la, sé si térin handball, la komans osi, ben, avèk bann frèr Mitra, bann Lacoste Roche, é avèk zot, nou la vréman diskité osi bann zafèr konmsa, nou té san bien, la fèt té komans monté, et cetera, tu vois. Bon, voilà, moin la fé zot konésans, moin la parti fé larmé laba, la Patrouille de France, anfin, moin la pa rant dan lavion, mé moin té anba dan grat la kour. Épi voilà, é kan moin té laba, moin té koz in pé avèk Patrice Treutard, anfin, kan moin la retourné, moin la koz avèk Patrice Treutard, é li la di amoin, néna in group, lé antrin fé la, sé Alain Armand lavé mont sa avèk dot moun, in. Té apèl Ziskakan, donk. É sa té intérès amoin, sa. Donk, moin té vien oir banna répété, voilà, souvan, in répétision, lavé in mizisien, lot répétision, le mèm mizisien té pa la. Donk, moin té glis-glis konmsa, moin té fé in ti pé roulèr, moin té fé in ti pé kayanm, nou té vien dékouv le kayanm osi, anfin, nou té koné pa de sa la. É donk, fur é a mezir, moin la rantré, rantré konmsa. É konm dan larmé, moin lavé komans ékri dé, troi akordéonis, bin, de tanzantan, moin té di in ti zafèr, in ti zafèr. Voilà, voilà koman moin la arivé, moin la mont si la sèn apré. Bon, moin té gingn pa, moin fé bann ti romans zoli, dousèr, tousala, touzour pou kas lé kui. Donk, moin té fé bann morso in ti pé plis fé ri la bèk osi, té donn in lékilib osi, tu vois. Par égzanp, Kisa la vol, bin, zot la konpri, sé in ti pé le, koman i di sa ? Pa le tradiksion, mé le fason de voir de La Fontaine, Les animaux malades de la peste. É donk, du kou, moin té fé bonpé bann, pa tout la pas dan Ziskakan, mé moin té fé bonpé bann morso konmsa, avèk in èr de kont déza, tu vois. É dayèr, banna té apèl amoin Robinet, parske La Fontaine té déza pri, ouais. Voilà. Épi, voilà, bin, moin la kontinié in ti pé dan Ziskakan. Apré, moin la vi pèrsone té zoué pa vali, mé moin la aprann zoué vali, moin la fé in ti pé vali, moin la fé Eya Musa, tèks de Boris Gamaleya, Ma fé sa avèk Patrice Trottard. Épi voilà, ma pa shant bonpé zafèr, ma pa bonpé kréasion dan Ziska Kan, mé la fé dé, troi, Zouri tann in pié d'boi, ankor, zistoir d'zanimo ankor, ouais, épi Démarshèr, lété in ti pé pli sérié, mé toujour an kasaz dé kui, parske, bon, voilà, mèm kan mi rakont zistoir é tou, mèm si ou parl amoin in zistoir i fé pléré, moin, mi arivra pa, ma fé rir aou avèk lé zistoir i fé pléré, moin, mi ariv pa. Mon manièr, moin néna in admirasion kan mi voi demoun i fé bann tèks zoli, tousa, out larm i koul, tousa la. La mienne i koul, mé mi éséy fé i koul avèk plézir, koi. Voilà. Bon, an tou ka, lé vré, mon pasaz dan Ziska Kan, té in afèr inportan pou moin. Té in afèr inportan parske té kontinié mon priz de konsians, konm mi té di talèr la, sé, voilà, mi rotourn de laba. Moin lé in ti pé anrazé, parske moin la fé 11 moi dan in landroi moin té pa anvi d'alé. Hein, ma parti de fors, moin, dizon, hein. Voilà, an plis, voilà, lavé pa bezoin pas sanitèr a lépok, donk, voilà, ou té poz pa la késtion, de tout fason, ou té sava, ou té sava. Épi, bin, kan moin la rotourné, bin, té in suit, oui, mé Ziska Kan té pèrmèt amoin osi de, koman i di sa, de fann mon raz dan in afèr pli artistik ke trap galé, koi. Voilà. Dakor. Mi donn la parol a Siméon, parske aparaman li na... Oui, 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 alé, Siméon. Siméon. Non, mi rebondi la-dsi, si Ziska Kan la, la ou pé dir ke, bin, le fèt sé ke, bin, lé vré ke ou la di, ouais, ou la pa in gran karièr, sé Ziska Kan, pa shant bonpé zafèr, mé konm banna té dan le militantisme, vréman, ou di ke ou parl de kominism, sa, mé par kont, kan banna té fé sot kouran, té fé sot tousa, mé té mèt an avan. Oui. Té ou, an fin de kont, ouais, i di mèm tousa, té kas in pé lé kui pou lasistans, ouais, on dirait. Bin, dizon ke, an fèt, na toujour in afèr ki amenn amoin si in ot afèr. Par égzanp, ouais, an fèt, Ziska Kan, lavé dé zafèr. Dabor, fo savoir ke dan Ziska Kan, lavé demoun té o shomaz, é na in pé té travay, na in pé té anségnan, moin té édikatèr, na in pé té travay la bank, tousala. É nou té pèy pou èt dan Ziska Kan, hein, nou té pèy, mi kroi, 110 fran a lépok, hein. Nou té pèy, nou la pèy pandan dé, troi zané, hein, pou èt dan Ziska Kan. Donk, bann demoun i kroi ke nou la anrishi anou Ziska Kan. Non, sé nou la anrishi Ziska Kan, hein. Bon. É donk, mé mèm avèk larzan nou té donn la, parske kashé, pa de kashé, mèrd, défoi té gingn in ti laspro konmsa, mé pa gran shoz. É di kou, kosa nou té fé, té ashèt matérièl, mé té matérièl an rankont, dé vié matérièl kas-kasé. Donk souvan, le fizib té sot, machin. An plis, lavé, mi sé pa moin, 3, 50 priz, de si in sèl priz miral la, té sot, té sot. É souvan, bin, lavé pa la limièr, lavé pa le son, kord gitar i kas. I di, bin, di in afèr, di in afèr, ou dan la blag, ou dan la blag. Non, moin la koman, é konm moin té in boug, moin té lir bonpé bann liv blag, moin, dan mon zénès, la, dan tan kolèz, mèm lisé, blag fran rir, tousala, moin té koné, moin té koné sa par kèr, moin. É donk, moin té rakont dé, troi ti zistoir konmsa. Apré, mi di, bin, lé kouyon, an mèm tan, toultan rakont blag fran rir. Moin la komans rakont ti zistoir, ti kont, koi. Voilà. É sé konmsa, moin la rant osi dan le kont, trankil, dousman, dousman. Voilà. Donk, la, alor, fizib té koup, défoi osi, sété ke, koman i di sa, na demoun té koup èksprè osi le kouran Ziska Kan, parske té plé pa zot. Ou koné ousa nou la u in pann kouran, in bèl pann kouran ? A l'EDF. Ouais, ouais, in pé. Ouais, in pé. Mé a lépok, sété mésyé Lagourgue ki té prézidan de, sa di l'UDR, l'EDF. Donk, voilà, lété pa pou rien, koi. Donk, défoi, kan nou, parske nou té oblizé montré pat blé, blan, rouz pou nou gingn shanté dan Ziska Kan avan, hein, nou té ariv dan landroi, mèm nou té pas la télé, kan nou té sava l'ORTF, oubien FR3, té fine ariv FR3, mi kroi kanmèm, égzazèr pa, mé pa si vié ke sa. É kan nou té ariv FR3, bin, nou té di, « Vous allez faire l'interview en français ? » « Ah oui, oui, oui. » É moin té anploy mon méyèr fransé moin té gingn pou dir azot, « Oui, bien sûr, ah, vous inquiétez pas, hein », et cetera. É sété sèlman kan té interview anou ke nou té réponn an kréol, koi. Sinon, nou té pas pa, koi. Voilà. É dan lé zékol, parèy, « Vous allez raconter des histoires en français, en créole ? » « Non, on sera plutôt en français, hein. » É sé apré kan nou komans, nou rakont an kréol. Mintnan, dan télé, ouais, bann demoun i poz késtion, bann komantatèr i poz késtion an kréol, na sèrtin i réponn an fransé. Ou voi in pé, voilà. Voilà. É donk, voilà, lavé sa osi, koi, lavé lespès sansir kanmèm. Mé nou té kontan, té fé nou in ti buzz, koi. Pou revenir o kont, non, mi kas lé kui. Donk, oui, pou revenir o koté kontèr la, ba, na, zistoman, ou di na trè lontan, ou pé fé sa, ou pé ékri, rakonté mèm, épi ou la fini par sort dé, troi liv, donk na inn i apèl Béké pa Béké. É sa, sé Cynthia la pansh la-dsi, hein. Ah ba, Cynthia, mi lès le mikro. Bèk, alor. Bèk ali, bèk ali. Bonjour, monsieur Andoche. Bonjour. Merci d'être là. Voilà, moin, vréman, oui, moin la pansh amoin su Béké pa béké, parske déza, kan moin la u se liv-la pou la promièr foi an min, é moin la ouvèr, kan moin la zis lir zistoir la parol, zis sa la transport amoin. É néna zistoir, par kont, la dig dig mon zorèy. Poukoué, mi koné pa. Mé mi èmré ke... Subliminal. Ouais. Ouais, sé le kont Le Pti i èd le Gro. Ouais, ouais. Zistoir bèf èk fourmi. Mé par koman i vien aou linspirasion ? Èske ou poz aou, ou di aou, zordi sra se zistoir-la, in zistoir bèf èk fourmi, oubien, mi koné pa. Di amoin koman i vien aou linspirasion. Parske défoi, moin néna fourmi dan lé zanm, oubien in moun la rant an bèf èk moin. Mi koné pa, an fèt. An fèt, bann demoun i viv koté moin, i viv pré de moin, i koné mon koko, i travay toultan, toultan, toultan. É défoi, demoun otour de moin lé fatigé dayèr, parske di, oula, arèt in pé, koi. É mi koné pa, mi gingn pa dir, zordi, mi sa ékri in zistoir bèf èk fourmi. An fèt, sé pa le bèf èk le fourmi i vien avan. Sé in afèr ki toush amoin, ki mark amoin, ki vien avan. Tu vois ? La, mi koné pi tro poukoué, mé mi pans ke mi di, té, linzistis de kroir ke in moun ti, li lé fay, li lé pa kapab, é li pé pa èd demoun. Bon, i pé démar in afèr konmsa. Du kou, ben voilà, i devien in zistoir, in bèf ki èd fourmi, vé dir in gro i èd in pti, mé le pti, an retour, i èd le gro. Voilà. Sé apré osi, moin la romarké, mé sa, par kont, moin la pa fé atansion, mé ou alor, konm di, le subliminal, l'inkonsian, i raport in pti pé osi le kont, ah, le kont, le fab de La Fontaine, le lion et le rat, le lion, le rat, hein, et on a toujours besoin d'un plus petit que soi. É sa la ariv amoin apré dan mon tèt. Bon, lé vré ke, bon, a lépok, moin té koné pa mal La Fontaine par kèr, mé bon, voilà, an zénéral, é mèm pou le bann provèrb, tousala, bon, mi di pa sa devan demoun, mé mi pé èt dan le kabiné, mi pé èt dan mon li, mi pé èt antrin de kondui, mi oi in afèr, rarman, bon, souvan, andan la, sé souvan bann fé de sosiété ke mi di, tiens, i fo nou koz la-dsi, koi. É donk, sé sa, rarman, sé toujour osi, toujour dan lopozision osi, dan mon bann zistoir, na souvan lopozision, koi, le pti, le gro, voilà, gran diab, pti Jean, et cetera, et cetera. Ma pa invant rien, hein, mé an tou ka, mi èm bien se rapor de fors ki, a in moman doné, i dévir. I dévir, é le pti, an fèt, li devien gran, an tou ka. Si li devien pa gro, mé li devien gran. Li devien pa gran par son tay, mé li devien gran par sak li fé. Voilà, in pti pé konm moin, koi. Mi fé 1 mèt 64, mi éséy, mi grandi dot shoz. Cynthia, lé bon ? Oui, lé bon, i konvien aou la répons ? Ok. Alé, Sully, nou la vi ou la pakèt kord out bob, hein, près lokal, ou lé rakontèr, shantèr, lékrivèr, tout sak ou lé, ou lé mèm formatèr, ou form, ou mont bann jenn, dayèr dan la sal, dan le piblik, néna, hein, tou lé zan, ou mont bann in pé rakont zistoir, épi ramèn amoin in pé a in moun, a nou pé dir, hein, nou pé dir, ah oui, pétèt si ou alé parl pétèt de, nou parl de Daniel Honoré, hein, nou pé parl de, ou pé parl de li déza 2 minit ou pa ? Ben, nou pé parl, ben, akoz solman si la formasion Rakontèr zistoir, koman la komansé, té in zour Noèl 2004, moin té an vil, é mi gingn in kou d'fil Daniel Honoré, tu vois. Mi sé pa si zot i koné kosa i lé in tranbleman, mé ouais, mi gingn kap kap, Daniel Honoré, pa la, waouh, parske pou moin, Daniel Honoré té déza in bondié, sa. Daniel Honoré, Daniel Waro, Axel Gauvin, demoun konmsa la, sé pou moin, sé, tu vois, la, sé in not sfèr pou moin, tu vois. É donk, li apèl amoin, li di amoin, hein, ma vi ou té rakont zistoir la, èske ou kroi i sré pa posib, zot dé Annie Grondin, i fé in formasion rakontèr zistoir ? Tout de suit, ma di oui, moin. Épi voilà, nou la rakrosh vitman. Daniel, sé pa in boug koz bonpé dan le téléfone, sa. Rakrosh vitman. É sé le kap kap la trap amoin plis ankor. Apré, ma di, mi di oui, mé kosa mi sa fé èk sa ? Moin lé pa formatèr, ma zamé fé rien. Ba, kosa, poukosa i di amoin, hein ? É donk voilà, la komans konmsa, é dopi 2005, astèr, i fé 16 an, donk, hein, i fé 16 an, nou rakont zistoir. Bon, Daniel la kit anou, néna Fin 2018, mi kroi. Nora 3 an an oktob, sé sa, ouais. Épi, bin, nou la kontinié. An tou ka, di dé ti mo si Daniel, dé ti, sé difisil, mé voilà, si ou di moin la ékri liv, moin in ti gouyav atèr a koté, moin, lo gars la fé diksionèr, la fé mo fèk nèt, sétadir diksionèr, bann mo nouvo, et cetera. La fé in pakèt zafèr. Épi, voilà, formasion rakontèr zistoir, li la fé, koman i apèl lot zafèr la, lo konkour lang kréol, in takon zafèr li la fé. Oparavan osi, li la fé l'Université Populaire Saint-Benoît, sé li la, dizon, la mèt an plas CMA La Réunion, pa li tousèl, mé anfin, li la donn di gaz ladan. Sé in boug, tu vois, é sak moin la retenu sirtou de Daniel, son bann liv, sa la, mé sé sirtou, sirtou, sirtou lanvi de transmèt, dakor ? Si lo liv la i apèl sa Gramoun la pankor di, sé pa pou rien, in. Sé parske Daniel la fé in liv avan, i apèl Gramoun la di. Avèk in ti désin fé par Moniri Mbaye de Daniel Honoré. Voilà, mé zis remontré, pou sak la pa vi, mé a mon avi, mi pans ke tout lo moun la fine voir sa. Donk, édision K, kan sa ? Na 2 zan, non ? Kan sort sa, Sully ? A pé pré, non ? Oui, fin 2000. Regard in kou zot mèm, mi kroi na 2 zan. Ok, bin, talèr na pou lo tan regardé. Zot lé bibliotèkèr, ou koné mié ke moin, ou koné pli. Ok. Alor, an parlan d'édision K, mi pèrmé amoin pran in ti liv, anfin, in ti, sa lé gro, sèt-la, in ? In ti pé, ouais. In gro piès, sa. Dayèr, i apèl Alon fé la piès. Sully Andoche, voilà. Avan d'éséyé définir, mé sa li, katrièm de kouvèrtir, in. Sé pa moin la ékri, sé Luc Rosello. Apré, ou va dir amoin sa ou pans. Ouais. Li la di, pour bien comprendre cette relation atypique de Sully Andoche au théâtre et en quoi elle participe à la qualité et à l'originalité de son œuvre qui constitue un véritable répertoire, à ce jour unique, de théâtre réunionnais, il est important de savoir que cet auteur, aujourd'hui, entre parenthèses, enfin édité, ne s'est jamais considéré, et cela reste d'actualité, comme un véritable auteur. À peine accepte-t-il d'être un conteur, et il l'est vraiment, et pas des moindres. Kosa ou pans de sa, ou ? Bin, mi pé dir aou, mi va dir aou frans vérité, ou va koman invit amoin zafèr konmsa la. Mé pa bon, moin, la. Mé pa bon, parske sé pa mon afèr, sa, sé pa mon afèr. Ah, zot osi. Non, lé vré, le kontèr Sully Andoche. Ah, bin, dayèr, la semèn la, na in moi de sa, si journal té marké, le kontèr Sully Andoche est décédé à l'âge de 62 ans. Bon, na pasé lé zafèr. Ouais, non, mé moin na d'mal parske on diré tout zafèr, moin la fé in ti pé par aksidan. Voilà, moin la rant dan Ziskakan par aksidan, moin la shant dé morso, mi pé pa di moin lé shantèr, moin la sort dé liv, pakèt liv, voilà, pa fé tousèl, sa ma fé avèk Annie Grondin. Voilà, liv la i paré gro, mé liv téat la i paré gro, mé sé parske sé le travay de plizièr zané, bann piès téat, moin la fé avèk Cyclone Production. Na 11 dedan, in ? Non, na 11. Moin té kroi navé 9, moin. Na 11. Na 11, ouais. Donk voilà, moin la touzour pèr se zafèr de koté, apré, lé an kontradiksion avèk sak mi vien di talèr la, i fo pa la modesti i devien osi la kouyonis, lé vré. Mé lé vré ke i fo pa non pli, parske ou la fé in ti zafèr, ou kas tro la zèl, koi. Mé sé pa mon manièr, sé pa mon manièr. Donk, koméla, mi komans aksèpté de dir, bin, alé, bon, alé, moin lé in kontèr. Mi ariv pa di moin lé in ékrivin, mon gars. Ah non, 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 moin la di plito pou le liv Sak gramoun té pankor di, sété plito, ah, i fodré mi rann in ti lomaz Daniel Honoré, é ma éséy fé sa in manièr le pli zoli posib. Bon, le bann dalon zédision K, Stéphane Waro avèk Angélique Gigant, i soutien amoin dèrièr osi, le bann ti zaranzman de liv, tousala, gayar, mi remèrsi azot bonpé dayèr. É non, non, mé, voilà, dizon, moin lé in rakontèr. In ékrivin, non, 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 mi san pa ankor, moin la fé dé ti, bon, mi arèt di sa, parske la di, arèt di nou fé pti. Non, ouais, mé kan ma gingn le Grand Prix 2, ma di, ma sra ékrivin 2, alor. Ouais, an tou lé ka, zot la bien konpri, tout liv si la tab, sé pa nou la ékri, in, sé bien li, in. Avèk dot moun, in, mé mi vé dir, avèk dot moun, voilà. Voilà, bann piès téat la, ma la ékri avèk Luc Rosello, tousa, bann trik dan mon soubik, oubien bann rakontaz, bann zafèr, koman sa, sur prévansion, konm Tèk Tèk, la pèrd lèr su lasm é tou. Sa, tousala, lé fé avèk Annie Grondin ou alor avèk dot zotèr, kontèr malgash, kontèr indien, tousala, Shenaz Patel pou Maurice, par égzanp. Sé mélanz, in, sé mélanz, in. Mé lé difisil amoin, é apar sa la, zistoman, épi dé piès dan laba la, mé mi préfèr, par égzanp, ékri in piès téat, mi préfèr touzour ékri avèk in moun. Par égzanp, avèk Barbara Robert, sé tan-si, nou ékri, dayèr, alé voir le bann zafèr, in, avèk Barbara Robert, nou ékri pou Théâtre sous les arbres, pou la konpagni Bao. Nana La Bal Bitim 2, sa sorti la, sa zoli, mi pans. Anfin, akoz lékritir Barbara, pa la mienne. Épi, bin voilà, nou fé osi ladaptasion Hercule an kréol avèk Véronique Insa, toujour pou konpagni Bao. Lé gayar, alé voir, in. Pa parske moin la ékri, parske mi trouv i rosanm anou. I rosanm anou kréol é i fo nou savoir, koi. Mèrsi. Mi pas la parol a Siméon, piske talèr nou parl de, ou té rann in lomaz a in zabotan. Li voulé parl d'in not, in, mi kroi, in. Ah, li di, na dé rankont dan out vi, in. Mi di, na dé rankont dan out vi, ke talèr la parl de Pépé Apollon, apré, mi diré, la, Daniel Honoré, épi, ou lé rakont zistoir, la montrèr, épi biensir, mi diré, ou ékri osi bann piès. É parmi bann piès k'ou la ékri la, bin, in piès d'Axel Gauvin, la piès, normalman, an fransé, sé Fin d'enfance, k'ou la réadapté an kréol, mi diré, é k'ou la apèl sa Bayadina. Moin, dé késtion, bin, koué i reprézant pou ou, mi diré, se pèrsonaz-la, Axel Gauvin, é poukoué le non Bayadina ? Mon Dié, zafèr lé loin, lé loin, lé loin. Sé in ti non, bin, Bayalina, bon, Axel noré été myé la pou parl sa, in. An fèt, parèy, la, le dépar, le gro zafèr, sé kan mèm Axel la ékri, in, Fin d'enfance, in. Avèk Louis Grosello, nou la di, alon fé in adaptasion téatral. Donk, voilà, nou la retrikot ali, nou la mèt nout sansibilité anou osi dedan. Mé i rès le gro travay a Axel. Bayalina, mi kroi, sé le ti non, le éro prinsipal, ou té la lékol. Ah, mi préfèr di mi koné pa, konm mi koné pa. Parske lé zéléksion lé ankor loin, nou nora le tan fé mon kanpagn antretan, mé, Mé èske sé in bayar ant lé dé ? Parske le baba i apèl Soubaya, non ? Soubaya, ouais, Soubaya, voilà, voilà, ouais. Épi la ti fiy, aparaman, Lina. Lina. Bin voilà, tu connais la question, non, mé mi té vé sa, mi di, oui, oui, parske ou rann kont, nou la fé tèlman de shoz ke la, lé tèlman loin. Sa lé loin, sa lé loin, sa la, ouais. Mi koné pa kèl ané, mé i remont, in, dan le tan Jézi-Kri té gard shanpèt, sa. Oui, oui, ou na rézon, sé in mélanz de Soubaya é Lina, le ti fiy, li lé amouré, in, donk sé in marmay malbar. Li lé dan la kour lékol, épi, voilà, li soufèr in ti pé le rasism dé zot osi, in. Li lé malbar, li lé in ti pé apar, li koz pa tro, é li lé amouré in ti fiy, an tou ka dan la piès, sété in ti fiy blond, in. Voilà, bèl shivé, konm i di an antiyé. É voilà, sé de sa osi k'i trèt, anfin, i trèt pa rienk sa, i trèt la fin, i trèt manzé, i trèt la kantine, i trèt linplikasion bann politisien dan bann zékol osi, gayar piès, sa, le miz an sèn té gayar. An plis, sa té gayar, an plis, avèk, dan piès la, souvan, défoi, té zoué sa par bann komédien ki té pa komédien. Sétadir, atann, sé pa dan Bayalina, mé dan Bayalina, par égzanp, néna dé moun té o shomaz, néna in boug ki lé devni in gabié dan le téat, Nicolas Givran, par égzanp. Li la parti la NPE, li la vi, li té rod travay, li la vi té demann demoun pou zoué dan in piès téat, bin, li di, bin, konm li trouv pa rien, alon fé sa. Li lavé zamé fé téat, koi, in. É voilà, néna in not piès dan la, mi koné pi, mi kroi sé lot koté Lantouraz. Demoun la sort la prizon avèk lotorizasion pou ni, pa tout, in, mé pou ni zoué dan la piès osi. Donk, lavé in koté osi sosial osi, té gayar. É sé sa, moin té èm bien osi travay avèk Luc dan le tan. Mintnan, na pi tro lokazion, mé a oir apré. D'où l'intérêt, mi diré, le konsèp lémision la ke lé fé la, sé ke, bin, mi pans ke, mi èspèr ke na in pakèt demoun i rogard sa, é demoun i koné aou pa an tan ke kontèr, mé otreman, mi diré, dan ékrivin, mi diré, la ékri piès téat é tout, na, bon, pétèt koné pa, é antann tout sa, parske dèrièr toi, épi i fé remont aou osi, na dé shoz k'ou la fé in ti bout tan, é i fé resortir sa osi, é sa lé bien osi, in, donk. I fé rapèl amoin osi ke défoi mi oubli, konm ou la vi. Oui, non, mé linportan, bon, sé pa pou mèt mon non an avan, mé mi trouv linportan, in, konm la di aou talèr la, linportan ékri an kréol, mé ékri kréol. Sétadir, ou pé ékri in piès téat, in tèks, in fonnkèr an kréol, san ke zafèr lé kréol. É o kontrèr osi, ou pé ékri in afèr an fransé, mé le dedan lé kréol. Dakor ? In, néna dé zotèr i fé sa bien. Donk, linportan parl osi Konm mi di, fo pa nou rès la dsi, biensir. Si in moun apré, li abitié oir piès téat kréol, li rouv alé si Shakespeare, si Molière, et cetera, et cetera. Bin, nou, i fo nou lé kontan, sé pa ninport ki bann demoun mi vien sité la. Mé lé gayar osi, de tanzantan, ke lé zafèr i koz èk nou, koi. Le bann piès, nou néna in santiman, mi vé dir ke, voilà, si, voilà, olié de koz, mi sé pa, olié, non, ma pa tro d'égzanp, mé bon, kan nou di ti Jan i trap son gamèl résofé, i sa manzé, lé zafèr i koz èk nou tout suit, i koz èk nou tout suit, é di kou, nou akros, nou pèrd pa, et cetera, dakor ? Mé sinon, si zordi, mi sé pa, li lé alé manzé son sandwich salad, bon, mèm si lé bon pou koman li manz sandwich salad, mé mi vé dir, i koz moin pou nou, i rézone moin dan nout kèr kréol. É sé sa linportan, mi kroi ke de fé bann liv la, d'ékri bann piès téat la, de fé Fonnkèr an kréol, de fé in kont avèk sak Axel Gauvin i ékri, sak Daniel Honoré la ékri, sak Ziskakan i shant, et cetera, et cetera. Jean-Marie Barré, Daniel Waro, bon, parl pi, alor la. Biensir, lé inportan. Mé sirtou osi pou dir demoun ke, bin, la lang kréol, le fèt sé ke lé pa ke la lang parlé, mé la richès ke néna, é sé sa, néna bonpé demoun, zot pou zot, zot i koz kréol, déza, zot i di aou, zot la pa bezoin d'aprann, de fèr, mé zot i gingn kozé, zot i gingn pa ékri ni lir. É sé sa, é d'où l'intérêt, voilà, néna dé liv ékri an kréol, ou néna dé demoun i fé diksionèr, néna tousa. Ouais, ouais. Sé in lang, é an tou ka, mi diré, tan ke ou bat se lang-la, sa vé dir ke li lé ankor vivan, é sé sa lé bon. Voilà, voilà. Le liv, sé in éspès, alé, ma di in pas salutèr pou rouv osi demoun a konprann ke nout lang néna in valèr, parske i mèt dan le liv. Parske le liv néna in koté sakré, hein, nou vé, nou vé pa, le liv néna in koté sakré. Tèl ou mèt ali dan, tèl ou mèt in kozman, in piès téat é tout dan in liv, ou mèt a la vant, ou mèt dan médiatèk, ou mont demoun, néna in koté, in éspès kashé, in kashé de, koman sa, d'authenticité, konm i di an fransé, in kashé d'authenticité si le fé ke kréol néna in sans, néna in valèr, konm tout lang d'ayèr, hein, nou va pa di kréol lé plis k'in not, hein. Mé bon, si mi kashèt, ma di, mé an ofisièl, konm i dira pa. Mé mi vé dir, voilà, lobzé liv lé inportan osi, lobzé, lékri lé inportan. Apré, par rapor a sak ou di, nou gingn pa lir, nou pa abitié, néna dé zafèr ladan. Lé vré, demoun lé pa abitié lir kréol, globalman, demoun lé pa abitié lir kréol, mé éfèktivman, si ou donn pa zot pou lir, zot i lira pa, nora de rézistans, nora zafèr, mé fur é a mezir va vnir, épi, néna ankor, sa i rodir ankor, ah, sa kréol sa, ah, sa kréol, kréol i aprann pa, kréol i lir pa, kréol, voilà. Mé mi domann koman Fourcade té fé pou ékri son shanson, hein, mi vé dir, Fourcade lété pa né 21e sièk, li, mi vé dir, hein. Voilà, donk, i fo bien ke le moun la ékri, la graté. Bon, néna in pé té rotien san ékri osi, hein. Laurent Caf, kan li shant son shanson, Laurent Caf té koné pa lir ékri, mé li té shant son bann shanson kanmèm. Mé mi vé dir, voilà, kan Arlanda la ékri son bann partision, li la ékri an kréol désou. Donk, té égzis déza, lavé in sans. Mé solman sa, nou té rotien solman le shanson de Fourcade, le shanson d'Arlanda. Sé normal osi, hein. Mé mintnan ke néna liv, lé inportan osi ke zot osi, hein, mé profésionèl du liv, i mèt bann liv la osi, mi di bien osi, an valèr. Sétadir a koté lé zot liv de déor osi, ki fo ke kréol i lir. Sa osi, moin, konbien de foi la di anou, ouais, nou lé pou kréol, donk nou lé kont le fransé. Bon, mi fé pi de déba la-dsi. I demann pa, koman i di sa ankor, i demann pa lèr, in révèy i marsh pa. Ok. Ékout, bin la, nou va fé in ti poz, le tan d'in ti morso. É apré, nou arpran, ti bien. Voilà, la nou vien ékout in ti morso, pétèt la ral o loin, ankor in foi. Non, mé avan k'ou fé, mi rotien pa le 1, 2, 3, mé mi rotien solman l'instriman de mizik. Zot i koné sé koi l'instriman de mizik, la ? Sé in pègn avèk in ti zafèr sigarèt, la, koté, in ti papié, i mèt dsi. In ti papié, ah, in ti papié transparan, la. Mé parske moin té pa in mizisien, donk falé bien moin té invant in afèr. Anfin, pa invanté, d'ayèr, demoun, tout marmay lékol té fé sa. Donk moin té shant si in pègn. Moin, voilà, moin la demann a Raphaël de mèt le ti morso la, parske nou voulé fé le lien avèk Axel Goma, hein, puisque sa sé in morso ou lavé ékri na tro, anfin, koi, nou pé dir koi, na pré de 40 an osi, sa, déza, hein, Zinzin. 82, 83, voilà, in afèr konmsa. Épi, moin, na pa rienk amoin ladan, hein. Oui, moin la vi na dé troi, na Daniel Waro, na Dédé Lanson, na pakèt demoun, hein. Maximin Boyer osi. Voilà. É poukosa mi di Axel Goma ? Parske zot osi la fé in travay. Marie-Line Dijoux osi, pardon, excusez-moi. Non, non, vas-y, di amoin tout, parske mi koné pa. Non, mé la, sa, apré, di anou, pou éklèr anou in ti pé. Non, mé épi, fo relir tout dèrièr la jakèt. Voilà, é le travay ke na dé jan i fé, na bann asosiasion osi, é an lokirans, la, isi, i parl d'Axel Goma dan son édision Ti Kouti. Ouais. Ba, a lépok, la té sort sa an kasèt odio, pétèt bann jenn i di, sé koi sa ? Sirtou si Facebook, sé koi pti ? É donk, li la refé, li la resort tout morso an CD. É donk, la pa lontan, parti oir azot, ma di, sé ki prèt amoin in CD pou zordi, parske mi akèy CD, voilà, sé avèk plézir. Donk voilà, in ti klin d'èy a banna. Ah oui, banna i fé in gro travay, Lofis la Lang, hein, si ratrap bann zafèr, bann kont, non, non, banna i fé in bèl travay. An plis, lé zoli, sa, zot i fé bann ékspozision, zot i fé. In zour, éséy demann Lofis vien fé in ékspozision, zafèr si manzé, si la kuizine, tousa. Di banna, amenn isi. La fine fé, ah bon, nou fé, oui, bon, la fini, hein, on refait notre exposition, hein. Excusez-moi. Ok, la, Brigitte, ou di amoin, té navé in késtion pti. Atann, atann, mi prèt in mikro. Oui, mé té vé revenir in pé si bann provèrb. Mi voi ke ou na in fason partikilièr, on va dir, de finir avèk in ti fraz, lé konm in ti pé in, konm si on diré ou fé pas in mésaz ou konm in moral a la fin. Èske zistoman sé pou fé pas in mésaz, sé in manièr pou éséy rouv lé zié demoun, èske sé pou ke demoun i pran konsians, na in but prési, se ti fraz a la fin ? Ben, konm di Angélique Gigant dan le préfas, le liv Sak gramoun té pankor di la, sé in stil in pé moralis, san èt moral. Mi fé pa la moral solman. Mi fé pa la moral. Sétadir, mi éséy, koman i di sa, dékrir in sèrtin moral de la vi, mé mi fé pa la moral demoun konm di kréol, tu vois. É donk, si ou vé, moin la pran, a shak foi, kan mi travay avèk bann stazièr rakontèr zistoir, oubien kan moin la èd dé troi moun li, parske sa lé an odio osi, sa, hein. Zot i pé tap si internet, mèm si zot la pa ashèt le liv, hein, zot i tap les éditions Ancaz, zot néna tout le liv an odio gratuit. Ouais. Mé bon, si ou ashèt, lé myé, hein. Mi gingn pa rien dsi, hein, mé voilà. Bon, oui, moin, shak foi mi di bann stazièr konmsa la, fé konmsi ke ou lé out kaz, antrinn boir kafé avèk aou la, ou mon kouzine, ou, antrinn boir kafé èk ou, é mi koz aou si in afèr. É an zénéral, oubien dan in bar osi, otour in bièr san modérasion, anfin, avèk plito. Bon, in ji sitron alor, hein. Mèt dé alor, hein, mèt dé pou nou. Non, amoin i pèy. Ouais, a la fin de zistoir, kan ou antrinn rakont in moun pou dir ke, ben, se sizé-la, la fini, souvan, kréol i di, ben, tousa pou dir aou, ben, le boug la pa la rès atèr mèm, la pa, machin, le boug, tousa pou dir aou, ben, le fanm pa pini revoir. Moin, mi pé dir aou, hein, é pou moin, ma la voulu rès dan le, é, sé pa si ou la romarké osi, mi koz avèk in moun dan se liv-la. Mi lé zamé azot, et cetera. Sé ou, mi koz avèk in moun. Sétadir le moun la... Sé pou sa ke ou rant dedan dirèk dan le provèrb, dan lé zistoir, parske ou san ou tout suit, soi konsèrné, soi ou lé pa konsèrné, mé tout suit ou lé dedan, koi. Voilà. Ouais. Tousa pou dir, oh, ben, se liv-la, moin la ékri pou ou. Ah, ben, sé zanti, mèrsi, sé pou sa. Ben, voilà, ben, sé pou sa, moin la atash otan d'inportans, alor, mèrsi. Oui, ben, sé Cynthia, parske... Ou la vol son késtion. Ti pé sovaz. Pi bezoin mi koz. Oui, ben, moin, mi èmré savoir, parmi tout se bann provèrb é èk sirandane kréol, si ou afèksionn inn an partikilié. Ti madam lé dèrièr la, ki la fé staz avèk nou, Marie-Annick Nativelle, ke bien mi konsèy azot d'invit aèl pou zoué. La demann amoin dèrnié kou, la pa lontan, avan, na dé troi zour de sa, sé ke mon provèrb préféré, sé in ti pé sa, mon amoin la. Oui, oui, oui. Ben, Kali, si na inn, ouais. Ah, fo pétèt ou yèm tout. Non, néna inn mi yèm bien, néna inn mi yèm bien parske mi trouv linportan pou le bann rapor ant dé moun, sé gard rankine in moun, Sé konm zèt in zèf si in galé. I fé plis mal le zèf ke le galé. Parske si, ou konpran, sé, la, in moun la fé in ti zafèr, mi sé pa, moin, la marsh sou pié, oubien la di in ti kozman kouyon si ou, oubien la fé in moukataz, la pa pli aou, la pa ral aou, ou vol anlèr, ou pa kontan, ou la, ou manz out raz la, ou manz, ou manz, ou manz, ou komans gingn mal lèstoma, ou manz pi, ou dor pi, ou di, koman mi sa réponn ali ? Fo mi réponn ali, tiens, fo mi di ali in afèr, fo mi mèt in zatou la dsi. Le gars fine alé, li la pa alé. Li fine pran son loto, fine alé, trant bien dormi, gran match football. Ah, ou gingn pi, ou la, ou manz, ou manz, ou manz. Voilà. Sétadir ke, a fors vouloir gard rankine, ou lé konm le zèf ki ariv, ti in galé la. Ou lans out rankine la, mé sé ou na mal. Donk, mi di pa i fo pardonn tout kouyonis demoun, mé la pa la pèn non pli a grif, a ou. Voilà, néna in ot problèm, a pa mèt andan la, mi kroi, mé bon, si in kouyon i kroi li lé pli for k'ou, lès ali kroir, koi. Anfin, la pa di konmsa, mi rapèl pi, mé lès ali pou la valèr, koi, voilà. Sa pa toultan batay toultan avèk demoun osi, voilà. Sé pou sa mi préfèr ékri ke batay, moin. Nou ariv prèsk a la fin, zistoman. Bin, alor, moin, mi propoz aou, mi anbaras pa ou, in, mi donn aou le shoi ant di anou dé kosa in shoz. Mé bon, mi di ou shoizi le 10 ou le 16. Sa, sé gou pèrsonèl. Apré, avan de remèrsié dé, troi, épi évantièlman, sinon, OK. Avan Brigitte la koz in pé, épi pétèt le piblik. Le 10, sé le 10. Non, mé sé le 10. 10 préféré. Sa fé in 10 préféré, la. Le 10 ou le 16 ? Mé gard le 16, toujour avèk in ti zafèr, in ti zafèr, mi oubli pa. Sa, ou la rapèl amoin in pé ma zénès. Ah, bien, bien, sèt-la. Kosa in shoz ? Kèl shoz ? Ah, mé si na rienk ali réponn. Kosa in shoz ? Kèl shoz ? Ah, la, oui. Kri amoin in foi, moin sé in fami zariko. Kri amoin dé foi, moin sé in dézord moto. Mi rodi in ti kou, mi rodi in ti kou. Kri amoin in foi, moin sé in fami zariko. Kri amoin dé foi, moin sé in dézord moto. Zot i trouv laba, zot ? Parske na demoun di, la, la. La sal lé plin, la. Oui ? Voim, akoz, akoz. Voim, ouais. Voim, voim. Voilà, sé sa. Bravo, madam, bravo. Sé voim, voim, voilà. Mi rodi pou le madam, madam, bravo, lé for, ouais. Parske pou trouv in kouyonis parèy. Oui, kri amoin in foi. Bin, oui, le zariko i apèl voim, ti koné. Mé kan ou fé voim, voim, ou fé dézord moto, voim, voim, voilà. Alor, défoi, fo pa alé rod loin. É la, par égzanp, fo pa éséyé de trouvé, koman sa, la sibstantifik moral, la valèr filozofik. Non, sé zis in kasar lé kui, koi. OK. Alé, mi kroi ke sé le, non, sé pa dernié, in. Mi kroi ke i fo, mi rogard, mi rogard la réji, di amoin, non, pou 5 minit. Batay azot, mi rovien apré. Non, zis, mon inprésion ke dan koko la, néna in ta d'moun i abit, on diré, in. Donk voilà. É savoir si le soir, la nuit, èske ou dor bien oubien lèspri i kontinié va vangé ? Non, mé la, an fèt, néna in infirmièr i atann amoin déor. Mi oi ali par la vit la, néna dé ti kashé i atann amoin la, parske, non, mé mi, ouais, mi dor pa tro bien. Anfin, si, mi dor, mi dor kontantman. Mé lé vré ke mi donn in égzanp, an mèm tan, ma fé piblisité si son afèr, parske in gars mi èm bokou osi, sé Benjamin Clément. Li fé in afèr i apèl Balade Créative. É li, déza, li rod in tèm intérésan, épi li di bann rakontèr, ékri, bann rakontèr, bann ékrivin osi, ékri in tèks pou fé in balad, koman di sa, in balad intélizan, koi, dan bann santié isi la, sé tou. É la, nou antrinn prépar inn, zistoman, si le BUMIDOM, avèk, an partan d'in kont ke néna dan le liv Manzmon. Nou nora pa le tan kozé, mé bon, voilà. É in trik si le BUMIDOM, sa, é sé gro travay, néna pa mal travay dedan, i fo mèt dé, troi ti shanson, tousala. É sa i okip mon tèt dopi 2 moi, la. É défoi, mi lé dan la nuit, bin, mon téléfone koté moin, mi fé koman, mi, koman in ti zidé, mi mèt in tèksto, mi anvoy amoin in tèksto pou anvoy mon zidé, tu vois. Apré, le landmin, mi di, mé sé ki boug la anvoy in kouyonis parèy, la ? Voilà. Oui, i travay bonpé la tèt, mé bon, mi èspèr ke mon disk dir lé pa tro abimé, koi. Mé lé gayar, lé gayar, lé gayar. Mi plin pa, moin, mi vé dir, lé gayar. Bon, dernière question entre nous, autour de la table en tout cas, parce qu'après, si dans le public, si banna néna in késtion, va lès azot le mikro, hein. Allez, Brigitte. Bin, le motèr i komans shofé, nou koz in ta. Non, mon dernière question, c'est est-ce que ou pans ke la kiltir kréol, mé dan sa globalité, néna la plas ke li mérit dan nout sosiété aktièl ? Ou parl la kiltir kréol rényoné oubien Oui, rényoné. Rényoné. Mi sa pa fé lo ti boush, mi di ke, par rapor avan, na zafèr té, zordi, moin sré la, moin la. Nana 20 an de sa, moin sré la. Moin sré pétèt mèm pa rantré isi dedan, koi. Bann liv la sré pa la. Donk, fo pa non pli nou di ke tout zafèr lé pa bon. Bann zafèr la avansé, konm i di dan télé, sa la, dan lo moun i koz kréol. Nana, bon, nou la fine parl talèr lo ti problèm spèktak kréol. La kiltir la avansé, lo kréol, i fé in ti pa dan lékol, i fé in ti pa an arièr, mé la avansé. Mé nana ankor, nana ankor pou avansé. Nana ankor zafèr pou fé, koi. Fé konprann demoun ke koz kréol èk in marmay dan lékol, sé pa anvoy ali labatoir, o kontrèr, sé anrishi ali avèk in lang ki apartien ali pou li dékouv lézot lang, et cetera, et cetera. Nana ankor vié konba, i trèn, i trèn, i trèn. Nana ankor demoun osi, dèk i parl in afèr an kréol dan zournal, apré ou voi bann komantèr, é, ouais, mi parl pa lo KWZ, hein, non, non. Mé bon, globalman, nou lé kontan, lé an bone voi, mé i fo nou fé atansion, nou fé atansion. Konm bann Fransé i doi fé atansion osi a bann anglisisim é tou, hein. Mé anou osi, i fo nou fé atansion o fransisism. É, non, i fo sirtou nou fé atansion par rapor a la lang, koz kréol, mé nou tash manièr koz in kréol lo moin fransizé posib. La mèm la, konm i koz èk ou, konm i di fransizé, moin lé mor, moin la. Moin lé déza an fransizasion, hein. Mé i fo vréman nou port atansion sa. Kan mi oi dé troi Funkazer, mi trouv lé zoli zot linivèr, mé solman sa, mi trouv défoi zot i réfléshi pa asé su la valèr in mo kréol. Kan ou ékri in afèr an kréol, fo a shak foi, fraz par fraz, ou di, èske sak moin la ékri lé an kréol vréman ? Parske konm lo fransé lé prosh de nou, nou tout lé la, si mi koz fransé, zot va konprann amoin, anfin, mèm si mon fransé lé in pé kabosé, mé zot va konprann amoin. Di kou, nou fé pi léfor. Sétadir ke si lo mo i vien an fransé, nou fé, voilà, nou di in afèr, par égzanp, oté, mi sa amenn mon parapli, dan la mezir ou i risk de pleuvoir. Dakor ? Nou koz konmsa toultan, nou, la. Apré, kan ou ékri sa, la, kan ou réfléshi, la, ou di, mé atann, zafèr lé pa kréol ladan, la. Nou di zamé parapli, nou di parasol, dan la mezir ou nou di zamé, é nou di pa pleuvoir, nou di la pli i tonm, alor ke tout lo moun la konpri. Sé sa ki fé, la mi reparl su la lang, sé sa ki fé lo danzé pétèt koméla. Sétadir ke demoun i pran plis la parol an kréol, mé apré, i fo rogard la kalité. Sé konm i di osi dan in provèrb ladan, la pa la lang i fo meziré, sé sa ke li di. Voilà. Mèrsi. Donk, ba, ékout, la, mi kroi ke i di anou k'i rès 5 minit. Alor, zis lo tan pou dir anou, bin, pou dir mèrsi Sully, hein, pou gayar, pou sa ou fé, pou sa ki lé, pou sa k'ou lé. Mèrsi pou zot késtion, lé gayar. Avan mi donn lo mikro dan lo piblik, si néna in pé de késtion, ba, mi vé remèrsié azot osi, hein. Remèrsié tout bann la suiv anou su Facebook. Pou se promié ki sa lotèr, ki apèl Plein d'hôtes, pou dir an fransé. Donk, lo proshin, déza, nou pé sité Monique Séverin sra atèr la, normalman, dan 2 moi. Sully, li, bin, nou sa trouv ali, Monique, pardon ? La Bâtarde du Rhin, sa. Voilà, entre autres, voilà. Épi, ba, osi, li di sa, rankont aou a shak foi ou vien isi pou lé promié, ou. Nou vé, o Zaviron, mèt, lans in kou, ba, sa ou gingn fé lo mié, anfin, a mon avi. Lo kont. Nou vé lans in, hein ? Donk, manzé, mé sa, nou koné pa sirman. Donk, la soiré kont. Manzé pa fé kui. Voilà. In gran soiré kont o Zaviron. É gratui pou lo moun. Sa nou fé, nou, la médiatèk lé gratui. É donk, voilà. Lafish, lo gro afish sra Sully, nora sirman Alexandrine Savoury, nora Nelly Fontaine, la, an lokal, hein, i zoué lokal osi. Épi pétèt nora Marie-Annick Nativelle osi. É gran mèrsi pou sa la pèrmi se dirèk la, ba, nout dalon la com, hein, Fabrice François, Sabien Langama, Nicolas Rivière, sa nout bann dalon, sèrvis com la méri d'Aviron, Raphaël, la teknik, épi té, non. Alor, dèrièr moin, mi oi pa, moin, pa d'zié dan lo do. Kisa i vé lo mikro ? Kisa néna in késtion pou poz a Sully ? Sully ? Non, parske néna Sully dan lo, mi bégay pa, moin, la. Néna Sully dan lo piblik, sé pou sa. Marie-Annick, ou lavé di amoin in késtion avan d'arivé, ou la pèrd ? Pèrd dan shomin ? Pardon ? Mé Marie-Annick, ki Bon, bin, Marie-Annick, in késtion ? Aparaman, Sully i vé mi poz in késtion, ma poz. Ah, moin osi, hein, ou lavé promi, hein. Moin lavé pa promi, zot la domann amoin, ma di, késtion i vien tousèl. Alor, mi poz ma késtion. Nou la antandi, Sully la ékri, moin la mèm antandi dé shoz ke mi shantoné marmay, ke Sully la ékri, moin té koné pa. an métan le kouvèrk Ziskakan desi, é mi lé bien kontan parske ma shant sèt konri-la pandan trè lontan é ankor, ankor. É avèk bonpé de plézir. Alor, moin, ma lir bonpé zafèr, ma vi dé, troi zafèr. É la shoz, é sé pétèt pa in késtion, sé plis in témoignaz dan se ka-la, mé mi koné pa koman i di. Anfin, non, sé in késtion, mi ésplik. Mi voi mésyé Andoche, kan i kont, i sot su la shèz, su tout lé parti de la shèz, sak lé remarkab. É moin, ma késtion, sé koi li manz, si li fé kui sitan bien manzé ke sa, pou avoir se kor-la é sèt énèrzi-la. Ouais. Out késtion lé an pointiyé, sa, i fini par in pointiyé, an zénéral, sou-antandi pou out laz. Ouais, bin, non, moin sé in moun poli, ou bien. Mé té pa la késtion, ma avé travay avèk ou, mé bon, pa grav. Non, mi koné pa, moin, mi kroi le zour mi gingn pi bouzé, ma arèt rakonté, mi gingn pa, voilà, i fo mi bouz, i fo, voilà, bin, avan, dan le tan, moin té in pé sportif, tanzantan, mi mont ti térin, sa pou ankor in ti pé. É défoi, mi fé tro osi, mi fé tro, mi sirjoué in pé le bouzaz, é défoi, demoun i pèrd in pé zot, lé zistoir dan tousala. Mé mi gingn pa fé otroman. Moin lé, néna in non fransé, non ? Kinesthésique, koman ? Mé kinesthésique, marmay, sé pa lot. Ouais, ouais, mé voilà. Sé in fason osi rakonté, lé pa oblizé soté pou rakonté. Sully, kan nou lavé parti, nou la ni, waouh, mèrkrodi, sa ni laba. Zistoman, ou té fé la formasion avèk Marie-Annick é tout bann rakontèr. Ah, ou lavé lansé in ti kosa, in shoz. Ou rapèl, mé i fo donn la répons zordi. Oui, oui, mé, kosa ou lavé di ? Dan le teaser, la. Oui, alor. Kosa, in shoz ? Kèl shoz ? Bob Marley la pik in tèt. Ah. Voilà, bin, la fine trouvé, sa. Non, i pé dir mintnan, i pé dir. Ok, bin, di alor. Voilà, sé zourit. Apré, alé rod poukoué, ésplik zot zanfan poukoué, mé voilà. Épi sinon, alé rod dan le liv, in, soi ti mèt a la médiatèk, soi ti sava ashèt sa, la librèri, mi sé pa koué, mi koné pa. Voilà, mèrsi bokou, Sully. Sa, Sully, té pokor di anou zordi, mé la di, proshin Kisa lotèr, konm i di azot, 29 séptanm, avèk Monique Séverin é Sully Andoche, Nelly Fontaine, Alexandrine Savoury é pétèt Marie-Annick Nativelle. Promié gran soiré Zistoir o Zaviron. Mèrsi tout bann. Moi d'oktob. Moi d'oktob. Un territoire durable. Ville Les Avirons, vers un territoire durable.